We started in India 6 years ago. At this point, we are one of the fastest growing auto tech unicorns in the region and maybe in the world. The customer pain points, we bring four bests. We bring the best assortment, we bring the best quality, we bring the best price, and we bring the best service quality. ช่วงนี้ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองให้รีบมาที่งาน Motor Expo 2021 และมาที่บูธของ Cars 24 เลยค่ะว่าแต่ Cars 24 เนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเรานะคะไปทำความรู้จักกับ Cars 24 กันก่อนเลยค่ะและตอนนี้นะคะจูนก็กำลังยืนอยู่กับคุณอภิจิตค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนอื่นนะคะอยากให้คุณอภิจิตนะคะช่วยแนะนำ Cars 24 ให้กับลูกค้าชาวไทยให้รับทราบสักนิดนึงค่ะ Cars 24 is a platform to buy and sell pre-owned cars. We started in India 6 years ago, and over the last 6 years we have reached a 95% share in the Indian online used car market. Recently we have expanded to the UAE, Australia, and now we have launched in Thailand. And at this point we are one of the fastest growing auto tech unicorns in the region and maybe in the world. คุณอภิจิตคะว่าแต่ทำไม Cars 24 เนี่ยถึงได้เลือกประเทศไทยเป็นประเทศแรกใน Southeast Asia มาขยายตลาดล่ะคะSo Thailand is already a very big used car market. For every one new car which sells, 2 used cars sell in Thailand already. With the pandemic, as well as for economic reasons, we believe this market will grow even further. However, the experience for customers when they buy or sell used cars today is not the best. It has many pain points, and that's what we at Cars 24 wish to solve. ทีนี้อยากจะทราบแล้วค่ะว่าอะไรคะที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Cars 24 นะคะเป็นสตาร์ทอัพในระดับยูนิคอร์นประสบความสำเร็จอย่างมากในประเทศอินเดียเหรอคะเนี่ย So we at Cars 24 believe that in order to solve the customer pain points, we bring 4 bests. We bring the best assortment. We have the widest assortment of pre-owned cars from anyone in the market. We bring the best quality. All our cars are 100% accident-proof, flood-proof, and being checked by a 150-point checklist by our experts. We bring the best price. There is full transparency, and there is no negative surprises later. And we bring the best service quality. All our cars come with a free test drive at home. They come with a 7-day money-back guarantee. They come with warranty. So we bring those 4 bests, which we believe will really elevate the experience customers have in buying and selling pre-owned cars. ค่ะว่าแต่ที่ประเทศไทยเนี่ยบริษัทที่ทำเกี่ยวกับรถยนต์มือสองเนี่ยเยอะมากเลยนะคะคุณอภิจิตเขารู้สึกมั่นใจอย่างไรว่า Cars 24 เนี่ยจะสามารถเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการตลาดของประเทศไทยในเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์มือสองได้บ้างเหรอคะ So customers in Thailand are known to be some of the most digital savvy in this region. They spend a lot of money online. They buy a lot online. We also believe that the pain points in this industry of buying and selling used cars are very real. And we believe that with our experience of having now successfully launched this business across many markets, India, UAE, Australia, and other markets, as well as the fact that the customer experience needs to be changed, we believe that we will be able to offer what customers are looking for in Thailand. ค่ะโอ้โหว่าจะว่าไปนะคะ Cars 24 เนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทรถยนต์มือสองที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสุดท้ายนี้เนี่ยอยากให้คุณอภิจิตนะคะช่วยเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่ได้มางาน Motor Expo ให้มางาน Motor Expo แล้วก็มาที่บูธของ Cars 24 หน่อยค่ะ So please come visit us at booth B14 at the Motor Expo 2021 or visit us at cars24.co.th. Really looking forward to serving you. และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณอภิจิตด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณครับในทุกๆปีมีรถมือสองกว่า 1.5 ล้านคันถูกขายออกไปแต่ผู้ซื้อส่วนใหญ่กลับต้องเจอเรื่องปวดหัวทั้งเรื่องคุณภาพรถราคาไม่มั่นใจว่าถูกเอาเปรียบเราจึงเปิดตัว Cars 24 ในเมืองไทยมั่นใจได้ในคุณภาพรถทุกคันผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญรับประกันจาก Cars 24 รถไม่โดนชนไม่ถูกน้ำท่วมไม่ปรับแต่งเลขใหม่ดูรถได้360องศาบนเว็บไซต์โปร่งใส 100% ด้วยการตรวจเช็คมากกว่า150จุดเราสัญญากับลูกค้าทุกคนว่าเรามุ่งมั่นเพื่อส่งมอบคุณภาพดีที่สุดโปร่งใสที่สุดราคาดีที่สุดมีรถให้เลือกมากที่สุดและบริการที่ดีที่สุดข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับ Motor Expoทดลองขับฟรีจองเลยพร้อมหรือยังที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการพลิกโฉมวงการซื้อขายรถมือสองครั้งยิ่งใหญ่